Zamków. No poljogi. Boža je povodu, je? Ipiku tootmishoone, mis nimetus on? Pontes. Pontes, jah. Pontes. Ja. No. Hakkame siis pihta. No. Tervest ikka on siis natukene. No. Tõga keetad. Keskel ka? Reitas. Leita. Ester budjad rabadet, pus Ester reži. No, tulge ei väga. Jah. Mille? Taistub pudevalja. Natukene näed siit. Kõik saavad lõigata natuke. No! Alda saab ka lõigata. No! No! No, Alli, tšüt-tšüt! Tee vaad. Kuulas ta roolik. No! Tee aasta näe. Uno! Tule lõike lõpuni! Oot. Uno tuli väike lõpuni, ei ole midagi. Siis saame siis see ka, muudu me jäämegi siia. No, vaas, tule. No. No. Ansambel jääb hiljaks, aga noh, pole midagi. Ansambel on pasdavad. Jah. Noh. See on juba salve. Mina ei tohi jõuda. Nohid ikka, sükse söögi on. Vaata, mis laua peal on. Jah. Eeringast ja... Kuule, mis ma saan. Esnesi, Ester, mis ma saan, šefa meil. No, Uno. Ma lasin, ma väikse nõksu teen siia. Tee nõksu, lõike läbi nüüd. Ei. Et ma saan pihta. Nii, ka on, aga nüüd sina lõika ise. Lase lõpuni. Olgu siis see Loora Nanne ja teeni kui meid elu lõpuni. No. Ops! Nii, aplaus! Kui tõssi tõik teid raksat järjest viusa? Jah, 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 sisse minna. No, va. No! Tervisegi, jah. Kus lusid nas tagant sa žiid? No. On ootelis ka otsäkku, kui matri on Ja. Veel veel staas dorus. Was leiva. David Amorto või? Abmääram, jah. Aga kaadu tuua datumat selles? Tavad ka mees viie Friides, mida... No nii, Aprilli mees viie muus ventspilku, ta mees paveitsam valsaad, et nebi vairaku tarit, on ta muusad suudite. Nees doma, kui ta sakas sa seeves dien või? Nebi või? Nebi sakas. Nebi
Да. Ну я этого забивали, потом эти эстонцы... Сейдсиме вельтим сара, сис репетасиме палькит ара, сай тööd отца, я сис... Да, Венспилис, брат, он так и сам. Так и сам. Венспил, поехали, а да, потом... Марта Каугада, ну ты видишь. Vai ne? Tā vienreiz mēs Jānis te svinēja. Nu jā, tas bija tad, kad bija pirmā grīja dielē. Te kaut kur mēs te bija. Te pat tas bija.